Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, tsis hais yog cov niam los cov txiv los cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, cov nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li hnub no kuj yog hais tias muaj ib tug yawg laus, kuj yog hais tias nws laus kawg nkaus li lawm thiab. Niaj hnub tam sim no ces kuj hais tias yog nrig pa lawm xwb. Tiam sis tus yawg laus no, nws muab tau txoj dab neeg los hais tias qhov kev tshwm sim no tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Mas nyob rau nws txheej thiab thaum nws phaj ntawv no na, mas nws yeej tseem nco tau zoo kawg nkaus li. Yog li no cia kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yuav sawv kev ib yam li kuv yog tus yawg laus no tham rau peb sawv daws tau mloog, txhawm rau qhov kom peb sawv daws thiaj li nkag siab thiab tsis meem txom rau peb no na. Nyob rau puag thaum ub ntawd peb nyob rau ib lub zos no, ces kuv mas yeej ntsia ntsoov cov niam cov txiv no na. Ces txawm muaj ib kwv tij ntawd no ces tus kwv no ces hu ua Tooj no na, ces tus tij hu ua Hlau no. Peb nyob nyob los mus tau ib ntus ntawd, ces Hlau nkawd ib kwv tij uas yog tus kwv uas Tooj ntawd na, nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces Tooj niag poj niam txawm nrau rau Tooj hais tias, es nqhis nqhis ntses li es kom Tooj nkawd mus nuv ntses rau puag nram hav dej no na. Ces thaum no Tooj thiab Tooj tus poj niam nkawd thiaj mus nuv ntses rau puag nram hav dej. Ces ho thab niam coj niag me nyuam uas yog Kaim ntawd no, ces muab niag me nyuam ntawd tso cia rau pem no. Ces ua cas nkawd mus nuv ntses ib chim tsis pom los lauj. Mas thaum ntawd no mas niag Kaim mas thaj tsam li hnub nyoog li 10 xyoo nyov lawm no, tseem yog me nyuam tub yaus thiab. Ces nkawd mus cas ib chim tsis pom nkawd los lauj. Ces nyob rau thaum no Kaim los kuj yog twb paub tab tsawv lawm thiab no na. Ces Kaim thiaj li tau los mus hais rau Kaim tus txiv hlob uas yog Hlau ntawd, kom mus xauj seb yog ua li cas es tsis pom Kaim niam thiab Kaim txiv los lawm. Ces nyob rau thaum no Kaim tus tij laug uas yog Hlau ntawd thiaj li tau mus rau puag nram pas dej. Mus txog rau puag nrad ua cas pom ob tug pas npev qhuav nyob rau ntug dej xwb. Nyob rau thaum no Hlau xam zoj pem xam zoj nrad, ua cas tsis pom Hlau tus kwv uas yog Tooj ntawd li lauj. Ces Hlau hu hu los tsis hnov teb li. Ces Hlau nrhiav thoob plaws tau tus ntug dej uas ua cov nyuam pas dej tawg tawg nkawd nuv ntawd, ces yeej tsis pom thiab yeej tsis hnov nkawd teb li lauj. Ces nyob rau thaum no Hlau thiaj los txog rau puag pem tsev no, Hlau thiaj li los mus hais rau cov neeg nyob rau lub zej lub zos no. Ces peb sawv daws thiaj tau nrog Hlau tuaj mus nrhiav no na. Tiam sis peb tuaj mus nrhiav ces twb tsis pom no Tooj nkawd ib niam txiv li lawm no na. Ces nyob rau thaum no ces nkawd ib niam txiv no ces tsis tau ploj qhov no ces tsis pom tawm qhov twg li lawm. Nyob rau thaum no Hlau thiaj hais rau Kaim hais tias, Ob, me tub na, yeej tsis pom koj niam thiab koj txiv qhov twg, txawm peb tos los ntshe nkawd tsis los lawm. Es koj ua ib siab nawb mog, es mus nrog txiv hlob nyob, es txiv hlob los yuav hlub hlub koj ib yam li yog txiv hlob tus tub thiab. Twb tseem tshuav Npis uas yog koj tij ntawd, ces koj mus nrog Npis peb nyob nawb. Thaum no ces Hlau txawm hais li no rau Kaim no na. Ces Kaim hais tias, Ua li ntawd los mas kuv twb tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg lawm ces kuv mam mus nrog koj nyob, muab koj hu ua niam ua txiv xwb. Nyob rau thaum no lauj, Kaim thiaj li tau los mus nrog Npis thiab Npis txiv lawv nyob ua ke. Ces los mus nyob tau ib nyuag ntu ntawd xwb ua cas kuv ntsia Kaim lawv thiab Npis nkawd no mas tab tom tiav kiag me nyuam hluas nraug nyov lawm ntag. Ces nyob rau thaum no tab tom txawj txawj tham hluas nkauj no na. Ces Npis thiab Kaim nkawd no mas sib luag zos, tiam sis Npis ho yog tus hlob Kaim no. Ces nyob rau thaum no Kaim kuj tseem mus tham tau ib tug nyuam hluas nkauj nyob rau puag pem nruab nrab zog thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd no kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus li thiab no na. Ces Kais kuj tham tham tau ib ntus lauj. Ces thaum no Npis mus pom los Npis nyiam nyiam Kais tus hluas nkauj tas zog thiab lauj. Thaum no ces Npis thiaj hais rau Kais hais tias kom Kais tsis txhob tham es cia rau Npis tham lawm xwb. Txom nyem li uas Kais no ces tej zaum twb tsis muaj niam muaj txiv ntag, es kom cia rau Kais xwb no na. Kais yog ib tug neeg muaj niam muaj txiv no mas Kais thiaj li yuav tau, Kais txawm hais no rau Npis lauj. Ces nyob rau thaum no Npis los yeej xav hais tias yus tsis muaj niam muaj txiv li Kais hais tiag thiab, es lawv ua luaj li no rau yus es yus ua li cas lauj? Ces nyob rau thaum no yeej tsis pom qab hais tias coj mus qhia rau txiv hlob. Qhia rau txiv hlob los tsam ib ntsis txiv hlob ho kws txiv hlob tus tub es ho cem yus thiab lauj. Ces thaum no Kais thiaj li tau coj mus tham qhia rau Kais ob tug me phooj ywg no na. Ces tham qhia rau nkawd tag los nkawd txawm hais rau Kais hais tias, zoo siab ntau kawg koj yeej tham rau wb, koj yeej xav xav kom wb pab koj kawg nkaus, tiam sis wb no los kuj txom nyem kawg nkaus li thiab, wb pab tsis tau koj li thiab. Thaum no ces Kais hais tias, o, kuv xav tham rau neb kom neb paub xwb, neb txawm pab tsis tau rau kuv los kav liam. Lawv txawm sib tham li no tag, nyob tau ob peb nyuag hnub ntawd xwb lauj, ces ua cas ho tsis pom Kais mus rau pem Kais tus hluas nkauj lawm no na. Ces thaum no Kais tus hluas nkauj thiaj tso lus tuaj hais tias, ua cas Kais ho tsis mus saib nws li lawm? Es Kais lam tuaj mus dag nws xwb los yog ua cas? Kais yeej tsis nco tsis tshua tsis hlub nws li lawm los ua cas no na. Thaum no Kais thiaj tau mus ntsib Kais tus hluas nkauj. Kais thiaj tau hais rau Kais tus hluas nkauj hais tias, kuv yeej nco koj kawg nkaus los mas, tiam sis tsam no ua tsis tau li cas lawm, kawg kuv tij laug twb tuaj nrog koj tham lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb, kuv los yog ib tug neeg txom nyem xwb, tsam niaj hnub kuv ho muab tsis tau qhov koj nyiam rau koj. Nyob rau thaum no Kais tus hluas nkauj kuj hais tias Kais tus hluas nkauj kuj tsis xav li cas rau Kais. Yog li ntawd no ces Kais kuj rov qab muaj siab zog tuaj. Nkawd kuj tau sib tham los mus tau ib nyuag ntus. Nyob los mus tau muaj ib nyuag ntu tom qab ntawd, ces nyob rau hnub no Kais txiv txawm txib Kais hais tias kom Kais mus rau puag nram teb es mus ntaiv qhov niag pob kws es coj los mus dha es coj los mus zom pub npua, es npua tsis muaj dab tsi noj lawm. Ces nyob rau thaum no Kais thiaj tau rau puag nram teb lauj. Ua cas Kais mus dhau plaws rau puag nrad lawm xwb, ces Npis tiam sis mus coj kiag tau Npis ob peb tug niag phooj ywg, twb mus muab Kais tus hluas nkauj zij los lauj. Ces twb muab zij los ces Npis txiv lawv twb muab lwm qaib tag lawm. Ces thaum no Kais txawm ev tau ib kawm pob kws los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj, ua cas pom Kais tus hluas nkauj zaum rau hauv tsev quaj quaj. Ces nyob rau thaum no Kais nkag siab kiag hais tias ntshe Kais tus tij laug yuav li lawm lauj. Thaum no Kais muab kawm niag pob kws coj mus tso plhuav rau tom tag xwb, Kais tawm plaws rau ntawm taw rooj, Kais lub kua muag ntws thooj txhij tam sim. Kais mus nyob rau puag tom tsab qab xyoob lauj, Kais mus quaj quaj txaus tod, Kais mam los tod rov qab los mus rau puag tom tsev no. Ces nyob rau thaum no Kais txiv uas yog Hlau ntawd, uas yog tus txiv hlob ntawd na, yeej tsis paub txog dab tsi li hais tias Kais thiab Npis nkawd tham ib tug hluas nkauj no na. Ces thaum no Kais txiv mam hais rau Kais hais tias, Ub, tub, koj mus dab tsi lawm? Koj twb ev kawm pob kws los ces koj ho tawm lawm. Koj tij laug Npis yuav nyab los lawm na. Tus no yog uas koj tij laug Npis tus poj niam, ces koj tau muab hu ua niam tij no. Txawm hais li no rau Kais no na. Ces Kais hais tias, Aws, ua li os, kuv mam li muab hu ua niam tij no. Ces Kais mus txog ntua rau tod, Kais txawm hais tias, Koj twb los los niam tij? Lub ncauj lam hais li ntawd xwb, lub siab mas quaj dhi, kua muag teev yees xwb no na. Ces nyob rau thaum no Kais tus niam tij ntawd kuj tau teb rau Kais hais tias, Yog kawg, twb los lawm. kuv ntsia los mus lawm ntshe nkawd ob leeg yeej mob siab ib yam nkaus thiab no. Ces kuj nyob nyob tau ib ntus ntawd swm lawm. Tab sis nyob li ntawm Npis no ces Npis tseem khib khib tas zog no na. Tab sis Npis tsis hlub Npis poj niam li lauj. Ces Npis mus ua liaj ua teb Npis yeej tseem tsheej nram kawm zaub npuas rau Npis poj niam ev, Npis yeej tsis quav ntsej li ntag. Ces nyob nyob muaj ib hnub niag ntawd, Npis niag poj niam tseem ev ib kawm niag kav tsawb los mus. Ces los mus ntog rau puag tom kev lauj, ces tab tom Kaim ho lawv qab los pem teb los thiab no los mas. Ces Kaim los mus txog rau ntawd ces Kaim pom ntog lauj, sawv tsis taus. Kaim tsis tsa los sawv tsis tau lawm tiag. Kaim thiaj pab muab tsa, ces Kaim thiaj pab ev lub niag kawm los mus. Ces los txog rau puag tom tsev lauj, Npis pom ces Npis khib khib thiab Npis chim chim rau Kaim no na. Tab sis zaum no zaum thib ib xwb ces Npis kuj txawm tsis hais thiab no. Ces dhau plaws ntawd los mus ua cas thaum no Kaim muaj ib co niag phooj ywg tseem tuaj yaum Kaim lawv mus yos hav zoov no na. Ces thaum lawv mus txog rau puag tim hav zoov lauj, ces Kaim muaj ib niag phooj ywg ntawd no muaj ntsis phom moj tsawv, hais lus los muaj ntsis dag thiab no na. Ces lawv sawv daws twb ob peb leeg twb cem cem Kaim niag phooj ywg ntawd hais tias, Tsuav, koj ntsus dag heev, peb tuaj yos no tsis zoo hais lus dag. Ces nyob rau thaum no cem cem ces Kaim niag phooj ywg ntawd txawm cia li tsum lawm thiab, cia li tsis dag lawm no no mas. Ces lawv mus tau ib hmo xwb, hmo thib ob kiag, ces Kaim ob niag phooj ywg thiab Kaim cov niag phooj ywg uas lawv sawv daws mus ntawd na, ces muaj ib niag txawm ua ntej rau puag pem lawm no na. Ces niag muaj ntsis dag ntawd txawm tav roob ntawd rau tod. Ces thaum mus txog rau puag tod ua cas Kaim tus phooj ywg uas tus phooj ywg ntawd thiab no na twb ua ntej rau pem lawm. Ces thaum no tus no mus nram no tav roob mus ces ua cas ntsia kiag tib tug txiv laug saim dub nciab xwb lauj. Thaum no ces tus kwv tij uas no Kaim tus phooj ywg ntawd thiab nyob nram no es tus niag dag ntawd na, tso phom ncaj ncaj tas zog rau ces teb phom rau lauj. Ces ua cas tib phom rau ces vau lias rau pem. Nyob rau thaum no ces khiav khiav mus txog ntua rau pem, ua cas saib tsis yog tus txiv laug sai, ho yog tus txiv neej uas yog lawv tib pab phooj ywg ntawd xwb lauj. Thaum no ces ntshai qw ntuj qw teb lauj, qw qw ces Kaim thiab lawv sawv daws thiaj li mus txog rau ntawd. Ob, koj muab tus no tua raug li no ces twb tau tag lub neej txoj sia lawm, ces peb muab sib pab kwv mus rau puag tim tsev lauj. Ces lawv thiaj li tau muab kwv coj los rau puag tim tsev no. Lawv thiaj li tau muab tus kwv tij no coj los mus ua lub ntees tiav tag nrho lawm. Ces nyob rau thaum no Kaim tsis muaj nyiaj lauj, ces lawv rov qab tuaj mus sau cov nyiaj uas sib pab rau tus phooj ywg uas tau tag lub neej txoj sia ntawd. Ces Kaim tsis muaj nyiaj ces Kaim thiaj li tau los mus hais. Mas thaum no Npis kuj ho tsis nyob rau hauv tsev lawm no. Ces Kaim hais Kaim niam tij, ces Kaim niam tij tseem muab tau ob choj rau Kaim no na. Ces muab ob choj rau Kaim, Kaim muab them rau lawv tag. Ces ib chim Npis los txog lauj, ces Npis yuav nyiaj los mus siv ib qho hauj lwm vim rau qhov tias Npis pom lawv ib tug maum nyuj nyob puag tid mas lawv yuav muag no. Mas tus maum nyuj no zoo me nyuam tas zog, ces Npis los mus yuav coj los mus rau Npis thiab Npis poj niam nkawd tu no. Ces Npis poj niam hais tias, Ob, koj tsis los ntxov me ntsis, wb tus kwv uas yog Kaim ntawd, ob hnub i ntawd mus yos ces lawv ua phom qab sib raug rau lawv, ces nws kuj ho tsis muaj nyiaj no ces los txais ces kuv muab ib qho rau lawm. Thaum no Npis tsis txaus siab lauj, ces Npis dig ub dig no tuaj lauj, Npis dig hais tias, Yog koj tus qub hluas nraug ntag puas yog? Es koj khuv khuv xim koj nco nco, koj yuav muab nyiaj muab txiaj rau koj tsis hais kuv ua txiv ib los li. Thaum no ces Npis thiaj li tau muab Npis tus poj niam ntaus no na. Npis ntaus Npis tus poj niam ces Npis tus poj niam thiaj li khiav ua nkauj fa lawm. Ces mus txog rau tom neej tsa, ces neej tsa muab khuav cia lawm lauj. Ces thaum no Npis mus thov Npis coj Npis txiv thiab nkawd mus thov, ces lawv yeej tsis pub rov qab los lawm lauj. Ces thaum no Npis tus poj niam cia tau muab Npis nrauj lawm no na. Muab Npis nrauj tag ntawd ces Npis chim chim siab rau Kaim no. Ces Npis chim chim siab rau Kaim lauj, ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd Npis txawm khwv tau lub tswv yim phem phem tas zog no na. Npis txawm khwv hais tias Npis coj Kaim mus tua rau puag nram hav dej no. Ces Npis los txog rau ntawm tsev ua cas Kaim txawm tw tws thuv txawm rauv taws no na. Ces Npis txawm hais rau Kaim hais tias, Kaim, rauv taws tsuag tsuag ntawm ko wb mus rau puag nram hav dej nrad, kuv pom mas ntses coob tshaj plaws li os, los wb mus ntaus vas thiab wb mus cuab moob rau puag nrad, es thiaj li tau qho ntses rau peb noj. Thaum no ces Npis txawm hais no rau Kaim, ces Kaim mas nim zoo siab tas zog. Kaim thiab Npis nkawd ob leeg tuaj mus txog ntua rau puag nrad lauj. Ces Kaim txawm hais rau Npis tias, Tij laug, qhov twg thiaj muaj ntses na? Thaum no ces Npis hais tias, Ntawd na, koj ntsia lub pas no hauv mas ntses coob tshaj plaws na. Thaum ntawd ces Kaim txawm mus xauj ze ze rau niag pas dej no na. Ces Npis khaws kiag tau ib niag tog taws, Npis tib qws rau Kaim xwb qwb lauj, ces Kaim vau hlo rau hauv, Kaim taub hau ntshav si laws li ntag no. Ces Npis ntaus kiag Kaim poob nthav rau hauv, Kaim twb tsis tau tuag no na, tsuas hais tias xoj lom lawm. Ces thaum no Npis los kuj ntshai tias tsam lawv pom thiab, Npis cia li muab Kaim coj mus rau kiag nram lub qab pas, ces Npis cia li muab pob zeb nias kiag Kaim rau hauv lauj. Ces Kaim cia li tuag rau hauv lawm no na. Ces ua cas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd xwb yuav tav su, ua cas Hlau uas yog Kaim txiv thiab Npis txiv nkawd txiv ntawd na, txawm los tom teb los kwv tau ib cav taws yuav coj los mus rauv no na. Ces los txog tau puag tom ib tog kev xwb, ua cas twb pom Kaim los tib tug npliag nplaws tav kev ntawd rau tod lawm. Ces nyob rau thaum no Hlau txawm hais tias, Me tub Kaim, koj mus dab tsi tom ko na? Ces no Hlau txawm tso plhuav yog cav taws no. Ces ua cas Hlau lawv liag qab ntawd rau tod xwb twb tsis muaj kev tsis muaj dab tsi. Ces Hlau txawm tias, Npab, kuv qhov muag txaij los ua cas ne? Ces Hlau los mus rau puag nram tsev lawm no na. Ces nkawd twb pw hmo no tawm tag kis, ces Hlau twb noog Npis hais tias, Es ua cas ho tsis pom koj tus kwv Kaim los ua cas lawm? Thaum no ces Npis txawm hais tias, Ntshe mus yos hluas nkauj uas tsis los xwb. Ces nyob dhau plaws qhov ntawd los mus tau ob hnub tom qab no xwb, ces ua cas muaj ib tug tij laug nyob rau hauv lawv zos no no na, ces tseem mus ntaus vas rau puag tom hav dej. Ces mus ntaus vas ua cas yuj rau vas ntawd mus khuam rau pob zeb lauj. Thaum no yog rub rub niag vas tsis los, ces mus dawv niag vas ua cas mus tuav nkaus li Kaim phab niag tes no na. Rub rhe los ua cas yog phab tes neeg tawm plaws saum no, ua Kaim tib tug tsam tsam tas zog lauj. Ces nyob rau thaum no Kaim tib tug tuag ntxhais taws xwb. Ces tus txiv ntxawm no nws kuj ntshai heev lauj, thiaj tuam ya los rau puag tom tsev no los qhia Hlau no na. Qhia Hlau ces Hlau nkawd mam tuaj mus muab, ua cas leej twg siab phem muab Kaim ntaus lauj, Kaim taub hau tawg tag, tib tug tsau dej ho tuag ntxhais taws. Thaum no mam muab Kaim thau los mus, coj los mus ua dab ua qhua tag ces txawm muab Kaim coj los mus zais lawm. Ces dhau qhov ntawd los lauj, ces Kaim txawm los ua npau suav rau Npis ntag no na, hais tias Kaim tsis txaus siab rau Npis li. Kaim ntaub noj ntawv haus twb tsis tau tag, ua cas Npis siab phem siab tsis zoo, es Npis cia muab Kaim ntaus xwb mas Kaim tsis zoo siab li. Kaim los mus coj kom tau Npis no na. Ces ua cas Npis qw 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 tshwm plaws rau saum dab ntub npau suav ntawd tshwm plaws rau saum no. Ces Npis txiv mam nug Npis hais tias yog ua cas. Ces Npis hais tias, Ub, npus hluas Kaim los hais li ntawd. Thaum no ces Npis txiv los kuj tsis xav hais tias Npis muab Kaim mus tua no thiaj li npus hluas li ntawd no na. Ces Npis txiv los txawm kuj cia li kav liam xwb. Ces nyob nyob muaj ib hmo ntawd lauj, ces Npis txiv tseem pw rau puag tom teb thiab Npis niam nkawd pw rau puag tom teb lawm no na. Ces ua cas cia Npis pw ib leeg rau hauv tsev lauj. Ces nyob rau hmo no Kaim tseem los no na. Kaim los ces Kaim cia li los mus hais rau Npis ntag. Kaim phov phov qhov rooj, txheej laus thaud mas nyob rau cov tsev nruab xwb no. Ces Kaim los phov tau lub qhov rooj ces Kaim los tib tug npliag plaws ntag no lauj. Tib tug tuag ntxhais taws zoo nkaus thaum lawv mus muab tod. Ces Kaim txawm los hais rau Npis hais tias, Ob, Npis, koj siab phem, koj muab kuv ntaus rau pas dej. Nyob rau hauv dej no mas no heev li. Kuv los coj koj nrog kuv wb mus, mas wb mus hais plaub hais ntug mas kom tag. Thaum no ces Npis ntshai heev lauj, ces Npis muab daim pam kauv kiag Npis niag taub hau. Ces Npis quaj qw, ces zoo rau qhov hais tias ua cas ho muaj no hlau lawv ib niag phauj khiav khiav tom tod tuaj, tuaj nyob rau ntawm qhov rooj hu. Ces hu kiag ntawd ua cas Kaim cia li pawv lawm no. Ces hu ces Npis sawv tsees los Npis, Ub, phauj koj tuaj los? Tuaj kawg. Es koj tuaj no muaj dab tsi phauj? Thaum no ces niag phauj tias, Ob, kuv tuaj hais koj niam hais tias kuv niag nyab yuav tau me nyuam es tsis tau li es kom koj niam pab mus tig plab no. Thaum no ces niag phauj txawm hais txuas mus ntxiv hais tias, Ua cas koj qw ntuj qw teb no es koj pheej qw dab tsi luaj? Ntuj teb ntuj tag hmo no na koj pheej qw luaj li. Thaum no ces Npis hais rau lawv niag phauj hais tias, Ub, Kaim los hem nws. Txhob dag li ko, Kaim mus lawm tav ntuj no, xav npau suav pom Kaim los twb tsis npau suav pom li. Es ua cas koj ho tias Kaim los hem koj ne, koj dag xwb pob. Niag phauj txawm hais no rau Npis no na. Ces Npis tias, Tiag tiag li hos phauj. Ces niag phauj txawm tias, Yog li ces kuv rov qab lawm, yog koj niam tsis nyob. Thaum no ces Npis ntsej muag tuag tag plhu puas nyag. Npis tias, Ob phauj los, yog koj mus ces cia kuv nrog koj mus rau puag tom nej, es hmo no kuv mus nrog nej pw lauj. Kaim los hem kuv, kuv tsis tau luag li. Niag phauj txawm tias, Ab, mus los mus los mas. Thaum no Npis thiaj tau nrog niag phauj mus rau puag tom niag phauj lawv tsev lawm. Ces nyob kaj ntug tag kis ntawd, Npis txiv txawm los tom teb los no na. Thaum no Npis txawm tham qhia rau Npis txiv, Txiv, nag hmo neb tsis nyob, neb mus pw rau puag tom teb lawm, Kaim los hem kuv tiag. Thaum no ces Npis txiv tias, Koj hais dag los tiag mas. Kaim mus lawm tav ntuj no, xav ua npau suav pom Kaim los twb tsis ua npau suav pom. Es ua cas koj pheej tias Kaim los hem koj no mas? Seb Kaim neb yog kwv tij nyob, koj puas tau phem rau Kaim thiab lauj? Yog koj phem ces hais lauj. Thaum no ces Npis hais tias Npis yeej tsis tau phem li ntag no na. Ces tus neeg siab phem no ces yeej siab phem tiag tiag li. Npis yeej tsis kam qhia li thiab lauj. Ces Npis txiv los kuj tseem xav hais tias Npis tsis qhia, kwv tij nyaj Npis tsis muaj pluas siab ua li ntawd thiab no na. Ces dhau plaws ntawd los rau tab tom txog kiag lub niag caij 8 hli es peb cov niag pob kws Hmoob tab tom siav siav es cog ntxov ces tau tau noj lawm ntag no na. Ces thaum ntawd tav kiag lub niag caij ntawd xwb lauj, ces Npis txawm cia li vwm ua dog ua dig rau ub rau no, khaws tej pas tom tej kev coj mus ua qhaub nuv ntses. Yus npais yus tsis muaj tus los hais yus los yus npais yus li. Ces nyob rau thaum ntawd Npis mus rau puag tom pas dej lauj, ces Npis cia li mus dhia rau niag pas dej no na. Ces thaum no Npis dhia rau hauv ua cas ho muaj Kaim ib tug phooj ywg los pom, ces thiaj los muab Npis npoj tau rov qab los txog rau tom tsev no. Tiam sis Npis twb yuav tuag tiag tiag, nkaus Npis ua nruj nriaj nruj nriaj lawm xwb no. Ces coj Npis los txog rau tom tsev no, phov vaj tias Npis hais tau lus xwb. Ces Npis mam tham rau Npis txiv hais tias, Txiv, twb yog hais tias kuv yuav mus tiam sis kuv mus tsis tau, es lawv tsis kam li, lawv kom kuv los qhia rau koj no na, mas kuv thiaj li mus tau no. Thaum no ces Hlau uas yog Npis txiv thiaj tau hais rau Npis hais tias, Yog li muaj dab tsi qhia los rau kuv. Thaum no ces Npis thiaj tias, Twb yog kuv muab kwv Kaim coj mus ntaus tuag rau puag tom pas dej, ces kwv Kaim tsis txaus siab li, kwv Kaim los coj kuv mus hais plaub na. Kuv twb hais tias kav liam kuv tsis mus no los kwv Kaim tuav rawv kuv xwb, thiab tsis tag li ntawd kuv tsis qhia nej no ces kwv Kaim coj tsis tau kuv mus thiab. Ces nej cov nyob los txhob ua siab phem li kuv lawm nawb. Thaum no Npis hais tau cov lus no poob tag nrho xwb, ces Npis txoj sia txawm tu nrho lawm no na. Ces nyob rau thaum no lawv thiaj tau npaj rau Npis lub ntees, muab Npis lub ntees tsuag tsuag dhau plaws rau tag nrho lawm xwb. Thaum no Npis txiv kuj tau plam kiag ob tug tub lawm, ces Npis txiv kuj chim chim tas zog. Npis txiv kuj xav hais tias ua cas twb yog Npis tus kwv kiag xwb, ua cas Npis tseem muab tua tau thiab, Npis txiv chim chim tas zog. Thaum no Npis txiv thiaj li tau muab tham qhia rau cov kwv cov tij. Thaum no lawv thiaj tau hais rau Npis txiv hais tias txhob chim, koj tus neeg phem ua tau phem li ntawd los txhob chim. Txawm nws ua phem li ntawd los lawv twb tsis pub nws mus tuag los tuag nyuab nyuab, lawv twb kom nws rov qab coj los qhia rau peb. Ces txij hnub no lawm tod peb cov nyob peb tsis txhob xyuam phem li Npis lawm, es peb thiaj li tau lub neej zoo ua. Thaum no Npis txiv los kuj xav yam cov kwv cov tij no xav xwb. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus xwb ces lub teb chaws txawm tawg, ces nyias khiav nyias rau ub rau no tag lawm. Ces kuj tsis paub hais tias xyov Npis txiv khiav mus nyob rau qhov twg lawm, es xyov Npis txiv es niaj hnub tam sim no puas muaj txoj sia nyob los tsis muaj lawm no na. Yog li no, no mas txoj dab neeg no koj tus yawg laus muab xa tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog, es laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no no mas tej zaum kuv twb tham tsis tau zoo raws li qhov koj tus yawg laus xav thiab koj cia siab. Tej qho kuv twb tham tsis txog, tej qho kuv twb muab tham tshaj zog lawm, los thov koj tus yawg laus zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd xwb, ua tsaug tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv los yog hais tias ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej raws raws caum caum kuv cov dab neeg. Thaum kawg no muaj lo lus zoo siab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb.